daaih nyei maa duqv 70 hnyangx aqv. Ih hnoi naaiv nyei nyaah mbuo nyei nauz mbuo se yietc hnyouv tengx ninh zoux norm se yietc hnoi. Laengz zingh naaiv mienh muoz muoz-doic yietc zungv yiem go yiem fatv daaih hoc nyei maa. Laengz zingh camv, mv haih gorngv. Laengz zingh mbuo mienh camv oc. Ih hnoi naaiv se nyei nziemh mangc nyei seix hnoi, ninh mbuo heuc mienh camv naaiv jouh mbuo, jouh miangh mbuo, ninh mbuo i hmuangv ninh mbuo tengx nyei nziemh mangc zoux seix nyeic ninh se duqv 70 hnyangx aqv. Laengz zingh mbuo yietc zungv daaih oc. Ok, nyungc meih mbuo yietc zungv duqv have fun, maaih maanc nziaaux, laengz maaih lauh nyei. Thank you. Tov laengz zingh oc, naaiv se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic yiem go yiem fatv. Ih hnoi naaiv se deix nyei dorc yienc nyei wuov seix zipv. Laengz zingh camv, wuov maaih ninh yiem jienv lungh ndiev nyeic zong daaih, laengz zingh nyei gorx-uv, yie mbuo maaih jaa maengc. Yie da'yietv nyei laengz zingh wuov nyei dorc yienc. Ninh cuotv seix, loz-hnoi ninh cuotv seix ndaangc, jiex daaih nyei gorx-uv cuotv seix. Nyei gorx-uv se hnangv yie gorngv nor, wuov juangc ndaaih hnangv mv juangc koiv. Mv baac maaih ninh mbuo cuotv ndaangc cingx daaih haih dorh bing duqv daaih. Laengz zingh camv nyei dorc yienc. Loz-hnoi ninh mingh zaux ziangh hoc faix nyei, yie jiex jang hiuv duqv waac haih nziaauc, gorngv waac jiex mingh daaih haih tengx domh mienh zoux da'baav gong. Ninh mingh zaux auv, ninh 1964, 65 ninh mingh zaux auv mi'aqv. Weic yie ong-zeiv guei bungx saeng-liemh, youz duqv ninh cuotv daaih dorh duqv ninh hlo taux yaac 34 hnyangx ninh mingh zaux auv mi'aqv. Weic maengc longx aqv, ninh mv baac zaux nziouv daaih yaac weic maengc longx. Nyei fu'jueiv dauh dauh fu'jueiv yietc ndortv mingh, cingx daaih yaac hnangv se duqv jouh seng. Jouh seng duqv jouh seng daaih liuz, tim ninh ong ninh jaa-diex, jiem seng jiem, ninh daaih heuc jouh seng, mv zeiz ninh heuc wuov, gauh buangv mi'aqv, naaiv ninh mbuo jouh daaih. Nyei dorc yienc nyei jauv naaic, wuov, hnangv mbuo gorngv zien yaac se zeiz, mv zien yaac se zeiz, wuov, ninh nyei jauv nor ninh hiuv longx sutv. Weic zuqc norm ziangh hoc ninh fu'jueiv faix daaih, benx sieqv-dorn, jang 13, 14, 15 hnyangx mienh hnangv. Aeqv, maaih camv dauh mienh daaih hnangv gorngv taux lorz ninh maah. Yie mbuo yiem Naaiv-Moic laangz, yiem wuov Wuom-Zingv laangz wuov, 60 zorng biaux cuotv yiem wuov jiex yie mbuo Naaiv-Moic laangz, tim jienv ga'ndiev wuov biaux cuotv. Cuotv daaih liuz wuov hnoi, yietc taux naaic Wuom-Zingv laangz, daaih yiem jienv naaic, taux norm waac daaih liuz wuov hnoi, yie saan yaac daic mi'aqv. Yie mbuo nyei youz la'saan naaiv dauh yaac daic mingh liuz wuov hnoi se daaih, ninh yaac mv zeiz yie naaic aqv, norm ziangh hoc ninh nyei nzuonx jiex yie mbuo Naaiv-Moic loz-laangz tengx bienh ga'naaiv cuotv. Wuov, zoux gong nyei jauv ninh duqv zoux kouv nyei, nyei doic. Mingh longc jienv nqox, nqox yaac mingh zoux baeng, duqv fu'jueiv daaih, ninh yaac wuov, gorngv fu'jueiv dorh guaax yiem biauv. Liuz wuov hnoi ziex ninh jiex buix nyei, ninh yietc wuov mingh zoux baeng, nyei Sabaeqv Seng wuov dauh, Sux Seng wuov dauh ninh mingh zoux ndaangc, zoux liuz Sux Seng cuotv, ninh daaih mingh zoux. Ninh mingh zoux naaic, cingx daaih duqv dauh dauh fu'jueiv, dauh dauh dorn ndortv mingh. Mv maaih ziangh hoc mv haih zorc mv jiex, ninh mv yiem biauv, zorc mv jiex, daaih ndortv mingh aqv, se duqv Jouh Seng, duqv daaih heuc Tim Leiz Ong. Liuz nzunc hnoi ih hnoi doic duqv 70 lengh hnyangx, 73 hnyangx, laengz zingh ninh jiouv mbuo, jouh nyaam mbuo, jouh nyaam yaac hnamv duqv oc. Weic ga'nyiec nyei mienh zipv daaih zoux mbuo dorn-jueiv, weic ninh gengh tengx hnangv mbuo gorngv nor, nzaaux ceng-ndoqv aqv, zengv nzaaux duqv njang ceng-ndoqv. Ninh zoux caux jienv jouh caangh laangh daaih zoux, maaih a'laaih maaih sux, mbuo i muoz faix mv gaengh haih zoux nyungc. Ziouc wuov bun daaih haih zoux nyei lorqc, mv baac weic mbuo mv gaengh maaih jaa, liuz nor yaac mv haih tengx meih maa zoux, jouh nyaam mbuo, jouh mbuo, ziouc daaih tengx zoux. Yie laengz zingh mbuo zuangx mienh, ih hnoi daaih tengx liemh nyei dorc nyei hauv guaang, liemh nyei dorc nyei fing-soqv, ziex norm m'zing daaih buang nyei dorc, longx, yie yaac laengz zingh camv. Yie zoux maaih jaa maengc mv baac weic yie juangc laih juangc koiv daaih se daaih weic yie gauh gox deix. Yie yaac duqv 60 lengh hnyangx aqv, 65, 66 hnyangx, hnyangx aqv. Bun daaih gorngv hnyouv yaac mv benx hnyouv, gorngv waac mv benx waac. Laengz zingh mbuo zuangx mienh daaih buang ginv nyei dorc, longx jiex. Ih hnoi nyei dorc ziangh yie naaiv mingh, ziangh 20 lengh hnyangx, bun ninh ziangh taux 100 hnyangx. Yie mbuo mv zouv mienh, nyei ong-taaix yaac duqv 80 lengh hnyangx, nyei ong duqv 80 hnyangx, nyei ong-zeiv duqv 70 hnyangx, 75 hnyangx, 70 hnyangx. Haaix maaih nyei maa ziangh duqv 87 hnyangx. Liuz nyei dorc yie zuqc bun ninh ziangh taux 100 hnyangx. Liuz yie aengx gan jienv mingh, yie hnangv daaih bungx fingx nyei jauv daaih gorngv daaih yaac mv nangc nzengc, mv baac se daaih gorngv daaih mv nangc njang. Mbuo zuangx mienh, mbuo la'bungx mienh zuqc ziangh duqv maengc ziangh taux 100 hnyangx. Yie naaiv mingh da'faanh zoux haaix nyungc yaac mbuo zuqc zoux cing, mbuo zuqc yangh jangx ba'nor jauv, nor mbuo mv dorngc haaix nyungc yaac mbuo zuqc ziangh taux maengc ndaauv ziangh taux yietc dangv jiex juang. Aa^me^li^gaa deic-bung ninh mbuo ziangh duqv 115, 16 hnyangx, maaih 120 hnyangx maaih. Liuz mv baac mbuo buatc cuotv TV hnangv, mbuo mv gaengh buatc jiex mienh. Mbuo buatc mienh yaac yiem jiex norm laanh hnangv. Bun daaih mbuo naaiv ih zanc mbuo daaih taux naaiv deic-bung mbuo zuqc ziangh taux duqv 120 hnyangx. Laengz zingh buang ginv jouh mbuo, jouh nyaam mbuo, a'laaix mbuo, sux mbuo, a'laaix mbuo yietc zungv, mbuo hmuangv doic, jouh nyei fu'jueiv, dorn-dorn sieqv-sieqv, dauh dauh bun ninh longx. Yie naaiv mingh dauh dauh maaih hauv guaang ndaauv, dauh dauh liepc jiex mingh hauv guaang. Yie zoux nguaaz jaa, benx mv benx yaac bung nguaaz jaa. Yie zoux nguaaz jaa buang liuz, mbuo yietc zungv nyouz, yietc zungv njien-youh, yietc zungv lorz zinh lorz nyaanh hnangv wuom daaih. Hnangv yie gorngv da'faanh duqv zoux waaic, mbuo duqv longx nyei jauv, mbuo zoux longx, duqv longx nzengc. Nyungc-nyungc longx taux mbuo, Tin-Hungh yaac tengx jienv mbuo zoux taux longx. Mbuo longc haaix zanc mienv, mienv yaac tengx mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo borqv mbuo maengc duqv 120 hnyangx dauh dauh longx oc. Laengz zingh. Laengz zingh camv liuz heuc yie faaux gorngv waac mv baac lorz mv duqv nyungc waac gorngv oc. Yie faaux baac yie se longx nyungc camv gorngv a'hneiv bun taux nyei dorc. Dorc yienc naaiv ninh mv baac se gengh maengc longx haic nyei gorngv, buatc ninh gorngv 73 nor, mv baac buatc ninh nyei hmien mueic se buatc lunx nyei. Yie mbuo gengh a'hneiv camv haic mbuo dorc meih, dorc yienc aac, yie mbuo zoux norm dorc yaac a'hneiv bun meih camv haic nyei. Meih yie naaiv mingh gorngv tengx meih jiex liuz norm zingh nyeic liuz bun meih nqa'haav hingv zoux nyei haengh wangc aqv. Duqv fuqv duqv loqc. Gorngv meih fu'jueiv yaac tongx nimc bun meih domh mienh, meih yaac ziangh maengc ndaauv yiem naaiv lungh ndiev bun meih nyei fun-faqv haaix dauh gorngv hnyouv longx hnyouv ndaauv daaih, tongx nimc meih mienh gox mienh oc. Mv baac meih gorngv mienh gox mienh nor, mv baac yie daaih buatc meih lunx nyei. Meih gorngv 73 ninh zungv mv nangc sienx nyei. Yie gorngv meih se aengx gauh lunx naaic nyei. Laengz zingh camv oc, yie naaic, laengz zingh camv meih. Ndau wuov a'hneiv camv bun meih lorqc, yaac lorz mv buatc nyungc waac gorngv se aengx gorngv mbuox taux yietc zungv mienh muoz-doic camv, meih mbuo yiem go yiem fatv daaih nyei mienh muoz-doic, mbuo yaac guangc jienv mbuo jiem gong nyanc gong daaih tengx houc ninh nyei cuotv seix hnoi. Yie se a'hneiv bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo guangc mbuo ziangh hoc daaih tengx oc. Ndau laengz zingh camv jiex. Aengx jiex daaih aengx laengz zingh bun taux Ziouv, Ziouv Nyaam mbuo i dauh, ndau wuov mbuo yaac gengh zoux fu'jueiv mbuo tongx nimc mbuoqc mouz zingh en mbuo gengh ndoqc ih hnoi naaiv nor gengh zien haic loh. Mangc naaiv nor mbuo fu'jueiv gengh longx hnyouv camv haic nyei, aengx laengz zingh camv haic. Yie se waac yaac lorz mv buatc nyungc waac gorngv camv se gorngv nzengc mbuo naaiv. Mv baac wuov nyei diex naaiv ninh njiec daaih baaux nzung nyei lorqc, mv bun ninh njiec, bun ninh baaux diuh nzung bun ninh nyei dorc oc. Tov mbuo mbaix buoz bun ninh oc, baaux nzung oc. Laengz zingh camv oc. Naaiv mbuo zoux mbuonx zoux fanh hnangv, mv maaih haaix nyungc รายการ mbu'ziex naaiv, mbuo daaih mbuo ganh จัดรายการ mbuo zoux laengz zingh. camv oc. Naaiv se ndau wuov yietc dauh baaux nzung mienh oc, yiem Wesley, America deic-bung oc. Naaiv ninh mv zeiz gorngv daaih mingh naaiv baaux zinh ndaangc loz-hnoi yietc zungv duqv daaih gapv zunv nyei naaiv houc ninh nyei sienx hnoi mbuo laengz zingh haic. Tov ninh naaiv mingh douc bun ninh hnangv gorngv maaih fing daaih ziux, maaih sokv daaih nzie, bun ninh mingh douc yaac maaih hnyangx-jeiv ndaauv mingh douc, ninh maaih baengh orn njien-youh jiex liuz ih hnoi bun ninh muangx siangx nyei. Liuz nor yie ndau wuov yaac mv haih ndau wuov gorngv waac camv nor yie laengz zingh ndau wuov muoz-doic yietc zungv. Hnangv yie mbuo Tin-Hungh mienh naaiv mbuo gorngv tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv ceix lopc ninh mbuo hnangv. Yie mbuo se dorh norm ndau wuov sin yaac dorh i norm m'zing daaih mangc ninh mbuo muoz-doic hnangv. Yie mbuo mv haih zoux nyungc bun ninh mbuo. Yie oix laengz zingh gorngv tov laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv fu'jueiv, daaih jienv mienh muoz, muoz-doic, daaih jienv nziaauc doic yietc zungv duqv daaih gapv zunv nyei naaiv houc norm sienx hnoi laengz zingh oc. Ndau wuov tov ceix fuqv bun mbuo yietc zungv hmuangv doic, muoz-doic, hungh youv doic, maaih baengh orn nyei, yiem ih hnoi jiex mingh douc. Laengz zingh oc. Ok, mbuo ziex dauh yiem ndiev gorngv baaux zuqc nor mbuo tengx jienv oc. Mbuo mangc gaax naaic baaux nzung, gu'nguaaz mbuo naaic gorngv maiv baaux nor, tov mbuo mbaix nzung mbuo buih mbuo yie bun ninh oc.